Gotatebia renkire kieke na mono twamororire gakona gukwana nabara ibechaye abalimi bechaye na mono tonyare ko batukumanyanga nkikirigendete gokorekana Edwin warase county ya Nairobi musike musiria na era natwarete umuyegoye ase umuchio Nairobi gatebete ngababwatani bonsi bali bagukwana ikigusi bagenda bakigosasima chinsemo chia KICC nere nturigerelinga ngigia korekanete last time gara twakwanite nere gaigantebetinga umusike musiria konganya ugochia ase ensemeliende no korokinye mirimo ya yegeganiri ase department chionse tete kumanya ngese kokadi ineroro kurinde tutaraso abo mwanchu murigereri ntete kurabariganiri tangani nilingana limwa muri litukolia lero bonsi ipi kera twakore gukwana lingana limwa muni ngake simi tukwane numusipati yomo olia umwana oye agasirita sensemo ya Iraq tumanyanga nkikirikirire tekurworo tumaye sobo asenkwana enena semambia bono director ito tagite obekelingana limwamo ase screen anena mono egere ngaligania abageni bane nalingo chaka nalirolyo ase tokale gotebanga umutwali ogukwana mono niga koira nanka atabugati kende gosale birati mutwali ali ogukwana mono na bakoira nanka kale birati Mr. Jeremiah. Yes. Nakibwaki. Wakirewe. Mutwali okwana mono na bakwira nanga kale birati. Nigo minute. Na wala takara yora dengu mutwali do manyete litangani. Nko igunde. Sekienda singe nyoma ete mambo na mwana tuko gukwana ya serikali ya Kenya kwanza. Ngoto tebira ngango enda tore Singapore. Nekero kuira na bana inchi babuna kinga kimoja kuika Singapore batanga na botora ikera kine to ikatorosete. Na ande batebanga nko atebana musiria mbali ngeno Morisia ko morokyo Morisia numusani one mbali ngo mukutano wa masabo KICC. Musiria ne politician so abantu mbatite bati bali bagotebanga ntutu wakaetu kusabira tuarenge tukana bana mukutano sia siasa nchebuna mbaye musiria pili prostere tali irreverent yo sabera abantu ero mukutano siasa igora oranya ngumutu ari yo on difference terie bintete ni maiko gendera acho murigereri kagere torabekira sesemo ya nelibolia chakire na liro Jeremiah migosi sagotebo mutu ari yatete kumbanya nande obuchoiria marieta gaiga Edwin agibwakire Wakire mutu ari ogukwana mono na barera nengatali na kende kibusie keboli kwanogire kolendo lakini mbia mwana sogo toast this morning na ndabantu baito walia in fact it's fun Jones P family ya Soko TV. Thank you very much for always having us here. Mheshimiwa migoso maite korwa katamete guru Nairobi kera chita isanete lakini era gote yeche aiberetu korwa katamete guru Nairobi mangana netabagu lakini renda kaenda ko tuarna chena na kende bweli bonyamira no seito mai no seito tumezina chira na kende batigara bitembo igege Nairobi nduntu atu arete Jumamosi ntoirana tene gento nyomba yekoro kungu mugusi nale United yekoro kungu mugusi is ready for reform yekoro kungu mugusi is ready for baptism ikiare bebe chira Nairobi Reverend Musirio chikobatiza ya igari yetu arandetie nchiri abatagete gutoleka mba ntuabatete baende to their churches, local churches for a baptismal class elinde banyore amafundisho yebatizo andeke ntekerene nteto ya ndo aminto ya bakorete. In fact they came up in large numbers. KICC aketogoke na ande migosi can confirm that KICC ime arenge 6000 is con 3000 ebiroge biere kera biroge biere timbu ya bakoreta sugo cha subonge paka nande enchiri rtwanyorete. In fact bono na ribono twarorire bono burabu bwo kogenda igora. Okay, yes. Mulisia bono ndagorangeririe semambi ya bono Edwin lakini Timothy no mulisia ole amaboko ntarabekirwa lakini egutu yo polisia ni mbwa is so close to you. Yeah, very much. Gwaro jona na nkwarenga kwalo kaba ni bazuna narande message eli yarenge yatebetenga bantu bagenda ekikanisa cyaba kikubatiso kuna watebanga bono no message yarenge nchito tasime nganda sesa asime gotoka butambe goikonyora bamwanjire ko mubwati Kristo
Okay. Kobosi pibale ngali bamwenjire kugwati Kristo. Nene yarengaria bali baigwete ng'abagusi abantu kumina barase ngencho yo kumusasima Kristo bakaruki kanisa hawa in fact bakamasa mbale ngali ntwaroche mbale ngoro Mr. Migosi abakenya mono abagusi barose iki video kurwe kanisa yabete KICC Edwin yabatabanesekereri no nakina tebanga umutu nakina kuboleri nagotebenga umukutana abagusimba chete bakaichora which was a good thing but abange batebanga etwangaine tu wakaite ngosaba tware gochi tukana kana no mukutano usia sorengo the reason being bagoteba waneringa ki boni gakero muntu namaetenga mugusionde bwensi boni gamba bwate spokesperson yabo nani babwato mwana obokolio president nekro kolio beko siasa onyorenga some team yaba bana baino mbali bale the other side definitely the racha community mpako wa support Musiria yes has been doing a good job okolejiga singia that kero muntu I will appreciate but no jaga ntukalia kamo is likely to cost him relationship yaje erebweka nabagusi the reason why I say korangeria bagusoja KICC tinda kananga imbobe it was a bad thing nere nkuligyale etaoniye otemire orokiria abantu nga na enje nabonkone ngara kumo paraisia bagusi baje because tai raisi totolera baraia banke Nairobi yeye abagusi even bari elected ondete yonya korangeria abantu woja KICC like kuna musiya kwalete which was a good thing the only thing jana ko matebinga ki na umorali ura kwa matebi bari moko mu advice the moment moroje a community ewate interest to a direct direction to kunyara ku manage kwenda Wednesday wave nayo gende the other side never no mukutano yo siasabu ategadi which is okay it should now not start come out abatebi abandonga moruali to so serikali karoja abantu bari serikali so meaning at the end of the day that thing ngokwa kikere against imumo igesekereli yonyo koteba taringa nesekereli neringa ki he ended up omokutano rengebwa masabo okaenda up koba politics ari go chakali abarangeli abatebya mangana ye bukonya gasoma na bari go tebunde wenzi asome no ne president Ruto ngurate ne naro seba ngamatayo sapa mstari wa sapa omba utapewa fungwa no some gende kitari karuki yake nena bari go gesomere chinse kichira kita batebi gari murariti ganchuti gore linenge beke byene to usko mutwe ndonyore confusion ni yemo shimwa Migosi atete koleta tina understand ya se Mheshimiwa Migosi atanga ingwana nere yachutetwe gukwanira igoro ya siasa umanyete kero muntu nariganetwe aso mukutano KICC including abaguru kwa bana siasa mbali na rochari bakote bakoburchukura guru au including mo CS Mheshimiwa Ogamba Nwarenge ekero muntu abwatire microphone yeli muna wano musire tried his best kobeka buyanga ki kera anto mbali barenga ari baregote banga yo Mheshimiwa Nyale bare yenteke ngiarenge ngati ingano mangana siasa ngo Mheshimiwa fulani go ikale ko boto mana ko genda yenteke ngiarenge go yobo spokesman na ndo spokesperson yenteke ngiarenge ngaki Mheshimiwa Musiria this is to accord the first case to accord second to accord third ene ya fourth hearing and we have been doing it ya abagusiba ritole Nairobi county ngakiarenge buya toro kiese yonse including Nairobi county gas to ko ngambanga ki ya yo mu adventista naro nero bwata mangana muna bone kanise yekoro kumakonge ni SDA church I feel no nyendirie kange makongeni yari gose kanisa gite nchini mwe yari ko be kanisa gite nyasaye baba boli yari kumusuna yanguse tu igobo ne takira na to bitu besoki kagime lakini taliero yoka yatagore tumanyete makongeni yaroche kanisa AMO ya babwatani ba Orthodox chaka chinga ekingo fire ringa ntwaigwete byabu na Adventist ne ringa already konyotwa twalire an appeal as abantu linga give us time to rusire ibintu byeto pole we had given an appeal as Adventist kunya yaena ni an appeal yari ko an extension paka igoro on Tuesday etakole kanetebo patirende inchegwota ifina ndaba gusiko gatobate yekene ubugambi bwaito mbura afire kasese ya Kenya na kiaringe nga high time ng'abantu baito turabike ibintu binga wae Migosi yakora to mukutano wae noti nyakundi wae ngaki twari kubeke ubinte bikando
to supporting oyu migosi osokire gochimutu ari gobeka bagusia mo let's now stand with migosi regardless nga omonogeri wechiomba gosubwe chimpoli gosubwe chingondi patia sinja rokaniro bwamate bwabagusi let's support him. Okay, ngoja natolese kwa na yomo na kiti yanko elegabu ndokenka kwa na chira yes na kinata ki mosiria kurwa beto oiruchigas Nairobi County au Fund Department ogenda the next okolega singia kiro muntu akumufira pateke yake isisibonigo obuli majority abagusia bange they disagree with him ekerole leader na tebetengero no monogeli I don't have a problem with him. He's been my good friend ngokonya na tole several times ni bintebing pateke roro monogeli ekerole leader genda most of the time nebirengereri babantu bali okolite boni kagaruki kya musiria chete gari case ekaroche nga abagusia bange ngotabanga bwate one of their son with Matiang'i okoligo president. It cannot be seen ngane romonogeli okoende against because ye kera abantu wegete gari KCC nje naona linge Nairobi actually naona linge ga city ole just around if it was not to be a political na nje ngoto kana linge KCC one I was there because we ndingo imbe particularly kire boninga so you have to be strategic kwa manyanga ki ekero mukutaro tukole banga musiri agaiga turarengeria bagusi aba nkitokoro le bona ayo morali tiganda ekere bota nga Matiego say I don't know the name even actually it's okay no problem but the same people bas surrounded you morayo mwata but the same people ata ni chito chita nga gweka to solidify chito to negotiate why is it wrong most you tanga ne kubatebi na ki negotiation ngo chimuina ego okay there is a way forward nga muna tori negotiation ngo chimuina na tore din to koregente kiwatebire tumanya negotiation isechire anda mono twara ku Nesco card ya musiria konja tole tomoreti kurwa buna umusikemigosi ateba KCC 1 no arenge gutira lakini ye yo mweli yagoteba yarorekana siasa ande na watebire ne mamba Nesco card ya ngo iligiri tolenga igasko etegose igamiseti lakini litangani tagete konyora tolengwana ya mu director kobeka kesingira ntaite kora hando muri asset SMB yabono muswati na rosireta sensemo ya Iraq tete kora kwana ne amate yaye dara manyanga kikegendere tasemambi yabono kurwa sechinsemo chiagusi wancho muligereri nonde na Jeremiah na Edwin tindara baseli tigatora igukurwa senseme hello ngaki mungina bwakire ndiyamana ngaki okuru kwelieta sasa marieta ngoro kurai bwa Kennedy Rinde sweet mom kurunya kwa. Okay. Igoro muntu narwa gitesimio gateba nga mwana ona asirete Iraq osaraia. Aki umwana ona asirete Iraq akanda kwirigeri. Konyera bana bae sana mwana naro ya mugwate shida ya ugonjwa wa moyo. Aki mwana ya mutandike mwega mwana ya soka kuruga achikwirigeri. Wana kera chikwirigeri okanda okore miaka ibere posi yae komatebi gakinento mwaka oyo. Okoma membera bono mwaka oyo maero gukanga sasa ingine kama tebyo menta. Ochira ase obisi kubatebiri egere ba mento mwaka oyo kumbe ga momento tata wa report ti obisi. Bono mwana yo okorero ikire ngo challenge tagaine. Akamukani nganade menta makomutinyo gatano akamutega mwana nena rwete tiangende chikomanya saikire mwezi nyitani. Akamakuru bakamutebi yaya bera gamba komutinyo gatano bakamirerani. Nyakati yo kuamirerani agakira bara akirite bakamurasimisha yenda akamana chire ticket yo goza. Muna wana ticket muna mo posi yaya na ticket iga. Basi no akoragira oruaro gakora contract ya ogendo chikorara akagenda munaragira chimuchigasa komwera chikomwera gautira stasi agante mama na igure ngene gumaleri na chire ticket egini chingurchiangere ngotira ngwakera se gutira ngamde toko ndanya gitari ngaga ngoguchiko koire ne contract ya no arwetere ndogo okora matukabere igo katarembiri muchikomwakera aina matukabere atulite ticket kiri koboko okoma yakuru rogon oguchaka gukwana okubutora mangana mwana na kwana rubero ritoete munu rwensi pita konyara gukwana abutori abatega kingiriro mwana nyibitari bagatenga oguchiko kuira barabara abisika bakenya boka bekere katarembiri botuko omwana okurwara mono okuirwa
oko iba singina umuswati we posi yayi nina nero tike kumamya kinyagitari oko beko ICU oko beke rumu kubeli mpaka bana mwana nusunire boja etiketi yache tutarendi tatu icyangoja akabeke kwa oko beke oxygen timba tinjerende yabakwa mwana ne mareto muswati yote bire posi yayi ereke ntonge yakugamia igako tiga akane ipiri nyagitari amoteri nyento komuya mutinde ko samusambe ndio mwana yasirete mwana ndiye asirete umwana oyo kertwanyarete ripoti yetwanyarete tarehe 13 iyari Jumamosi aria seba murutete banko anda bachikomuruto tabakwenda rero batuma mambi umuntu obekire oxygen ora ICU anda bachakwenda mambi ono korangi bachite bakanyora kwitega bakamagoto ripoti Jumamosi sasa. Okay. Mwakwanire na agent ya Muruseti Kenya? Agent ndari bakwanite nere. Nera akamwakire simi mukungu ya kamurama. Pozi yaye yamuiranire tyo kuiranire utari kuya. Ono gakito goteo bantu baminto gakibagwata moyo bugwanze tingwa tinjire nenda konya bana ba. Abana bayantiyo yamarire tinaini ndegire 6 yo wale. Okay, chiseme chichia Iraq bago batebi nsemo kiywere. Kuna baba boli nonya muranda oromo kuna kumanyibu sesi. Epagonde bila kina Iran ya sawa koruka kakiri tandironda akegonda gutumire voice. Indiko musana ngaki. Abakenya mbali bara angabune seseme yoso mubiro yule. Kumusekana oromo Kenya kurunyamira. Okurukumura bona neru tugitanye none chibicha yo utotomera. Ogo toro kina kiagendre tekera bikira IC ekera ICU bikira oxygen anko iba omwaka ondata murucho tutumira. Pero gende to kwana na intu. Okay, pole sana nkagerete kubwati torore ondora toke ora manyenchira bara connect ne embassy nye kale Iraq timati gosenchiro by the migosi tegere torore ngaki abantu baranyara ko bakoiraneri nakoranga mwanyoro bokonya biyamona se nkwani twakwanira mambi yabona. Asante sana Edwin. Igwete abakenya baito bakoiru Singapore mechando bagwetera chinga kichinde. I don't know chinse chinde chire Middle East ngo igunchibwati chiembas chia Kenya. Montana tebinga Lebanon tebwati ambassador enchira bako gendoro abantu bako irworo is a problem to be addressed. Kinende twegenete nga ondebwensi igure orobotioro nsa chindora twaro gokonya nabo kunyara koba utoligia tunyara koba to kubwatanine amateyo na namono banyara koba kororanga kibako nyara koba kurusia umubiro ibayoleta sense ya Kenya maiga yomuswatio ibatebo uganirwo cha sense ya Kenya chitali kibiri cyumutinye 12 umwaka oyo kurende agaikakarwara nakobwatekana n'uyo muligete bakamuminyo kinyagitali nande akabikirwe mbeo kurenda igaikagasira one amate abego tebigweli gienchira yokuyo mubiro ikorwa sense ya Iraq bose banyara ko bagakora umwanchi umuligeri banyara ko bagusamba umubiro goko igure ali alese mambi yabono nona tete kuraso ICC itukule tumayikwirana tiante ave boro jase familia yu asogo siri oyo mobo nande ekabanyarikana ngo bokongu osiri asense yale ase abantu bamabo batayo banyariko bagukonya because ese yebuna tomenyete kerubwa tobokongu abasani n'abantu baminubuka nabukonyore kerubwa tobokongu elina libago jabatinena naje aba bantu tikubanyora mbate binga pole lakini rende asenje watabanga chinsenje tere kitabwa chiembasi echikesi chiringe nararorire neringa bari korora barayi bali babo bale ange because nimba serikali ngochere yakonya nara very close ngorora ndi bwa konya bake abarayi bali babo mepi umuchumbe kusikire ense to Kenya kera so muchumbe naro bali ko temonye bakonyora umuchumbe estainere go chaba coordinate through Ministry of Foreign Affairs korora ndi bali go chaba konywa na abande bonse bali bona bona toigureiga na intuto tunyare kuijange ase familia yi kokonya kende kekeliora nyara tunyare konje koskorusi mobere kurulaki paka Kenya gaga nimete ne egasi enkongusana batintara ndabona ndeti ante bie family singenjo e weekend ye twanyari kuba tugusiri ki family kinyinge nyamira exinere yaba Sunday tingi marogoba ekerenya abantu bagakwa abantu 8 nabande balanyagitari
Monday nero abantu mbere basirete chabera gari efamilia ya mabari kuru enyangi kuru Kakamega abantu around chifamilia abantu wetu basirete nabo efamilia abantu abange ndwe engora yani uchaze chifamilia chichonsi ase yokonyoro bokongwobo yomo basokana na ndeli konyoro konga abantu abange basirire kuru ase familia yemo madenga none kero monto ya masira ase familia negeteke kongusana kuhandro iko nabate biringa pole na ndemba sababa ibaito bonus pinga ki ekere engakeye ase ngi familia jinchi abange tegenteke twese cyane ko batugo chama tokonyo obokonyo bokebo kibulia stokonyora tunyaikoterana ni familia chi engakezi chi babwate obokonyo bia mono naroche kwaru tobokonyo chiase chiamate chia kerenyalia rankenyo semeli nero narora anana mono kubwatekana nabanchu babasiretie abantu bari kurwe nyangi ngagire tumoyaga bwe nyangi natemetaga senari konyara na bantu mbare erudi berule bake bari banyari ko bakuru nandi no gusabanga na bali bande maybe konya bataranyo information chi family mune jasireti abantu nana se familia yemo ne chi family chibatari kwenyara igonga no ambono igoreka to gukwana na barbo no ane chibese ya postmortem konye mbaranyora igendo go basaba abantu bonsi baitu bari batoywete onde bwenskiria konyora chi familia cy'abantu ba media mbaroro nabo gutuma kubakonya kendi yonskiri konyara Edwin Yes. Abantu baitu babere bagusiri ubugima se cinjira cy'ubututukanu roche ono mubero karensi ya Iraq tokwanda gusi chi family kiri ya sensemo ya rankenyo wetani abantu batano batatase familia ya mobasiriti ubugima mubero yo moko irusi Nairobi yangoro role budget togokora Sure. yagokwanda gwetani kiribu chimibere bono gusi na bera abegati esiringi kiribu 53 inekero gokora umuyega bw'umuntu bugango igoere kogo bakira abantu abo batano batatu kona bakora ngamba tagete gwetani nusu milioni bakora amatangari ya kawaida nekera batarakora postmortem na mweshimi watebere Yes. Kwanza ndu na nchi ngora yane asa abantu baminto basiriria mugima bwabo aseme basukana ya para senchira aho imeyo mucyogusi ne chinkongo cyose cyetanaine obotaka bwatonyariro obotaka bwagerera abantu baito abana baito barosire kobera ense yetu ya Kenya paka bachakire kugenda chinse chesikase retire iguru mono kerangoligerera in fact ngonjokana na ga chechenti chientana ine ga Nairobi kerangoligerera 80% na abana bagusi bakonda I know of like 4 agents manyete Nairobi aiga wone uno to kwana bagendere to guturenya abana kugenda ngumbu the other day agent monere gali ya South B ya nyara koba giego sangre chibesa chi abana baito kogenda ngumbu koenda gukora imirimo ekere agent ye kagatie kamanya ko batutuka ninge njogete ekabali chishiringi chikuru 150,000 but I had to intervene ngagenda ororo umwana konyoruriru chibesa umwana nyaroka ubwato umwana omoke bagakaba buna bakari gwake meteime bakire meteime nyaroke yekorera ngo ndagari na agent ya muiraniri chibesa chiae konyora ya kwamire chishiringi 30 nabona yenda gari na bamuiraniri chibesa bono igabuna to kwana ekesi ngere gaiga omogaka gatum akaone chiombe gusi korubosongo akamanya ko nine akabole mukonyora agurire karitaya agakanira umwana yagende ngumbu imangana yo chigasi cyangumbu umuntu yo tomeire agent no harega asakurukunga somewhere anniversary I think is around here agent ino ereriete tongoreyo ekere nazi ko moroto ta pakeyo binimbwatega ya bidi tomoroto taira nebesa inkinare goteba usinkinare tere example obotaka bwa abana baito bwagerira abana baito bagochiko kokora chimirimo isuko nande yagerira abantu abange chiechenti chinchigufuatiria na kiarenge buya serikali am appealing to the government as far as I'm the government and we are supporting the first world country and all whatever to bring Singapore back home but we can't bring Singapore back home when we have our people suffering. Okay, that one will have to stand tall, be either we are in the government or not. Abantu baito obotaka bwagerire nande ngakiarenge buya bana siasa. I don't know what kasumba ya chira sabana siasa bachodwe birogo kerwa chodwe birogo kero kobolie kerogo you are very patient buna wana migosi are very patient turo tuna gokonyega
kwa igura matanga akabera asigitaka how I wish the likes of because banyolire birugo gakibagenderera kugutamba kugendereria maboko the spirit image the spirit yo yasirira is it within the parliament premises is it within the gubernatorial premises image the go yasirira they start very well but they end up being nandi kwase gento kenge kyabekire bomoyo abana siasa abangi nobokurumi oboibi kuligiole by the way nande onye ndinare koliyokanga na tebira lakini abana nje batetendigi ncho monyene dinata yangobolinde abana nje bana ondangiringa gali gatine yiye okay bone bangenga haki oburayi tobwate buna bono nobo bokoruchi promise taliko ba delivered okay bone batetenge ndenji ko bakonya kulinda lakini nuondi kunya ko batenga tirana ararigereri bagwanjira na kabisa baontenga bono lyo bambugo iringa roja I'll just definitely kobori but tini mwana siasa mono is only that thing kororanga abantu baitu baumire okay Jeremiah siasa mbabo migo okay Jeremiah se bibiri bate abayimukirire ti Google Jeremiah tigato chake tocheta Edwin maite megano na bago nteva kamambia ireke kristo agatebere kende amarube nari kwabwate igoro ya chifactory chitu buna chikokoria sensemo ya gusi nesko card totete kurigereri gwikira boni gatwarorire chifactory chinde chia chakire kobeka ebikaro byokorango gamba bali nabalimi naroche sensemo ya nyanko bankagerete factory chire narigerete asa amayeito gaiga nkarra bagendete gokwana nkwana lamangana yecha bono buna whatever ngano mwana siasa you are a leader nande nore serikali nande ngotoira mwatata biri ngotoira muri Singapore but injerende na understanding ya nenga nande na gopimirake njendo zenga tali Kenya mokoro siebe Singapore maybe ne bintu bizo muthe ko rusiga mwande mu university Singapore ndumuntu tigeto chandegete gaiga patente ro kwanere kimono amangana echa gusi na kuwa na ganga no mama mwabo na torete cha ekara chiko ende bonus akanya chiringi eri usaba na chato jo mwako mugima akurwara no yo no mama mwabo chibesa kutumeka manota lichia jeta gosio ni manye tenga ngokonya ali family chinga sobo akarwa igo ngambale bali barobu panto babo bataraisoma baike na iro batigariti ko ne mechalo nero chifactory bado chibate problem na kwa sento boigete keskotini tware ngoro on 27th of November gigasukua setu aswete Anthony General as president to Anthony General KTDA na T-board because egento keko gerecha esari kitapaka boninga ne serikali asenari na walwa ferret asaba gukora oversight mbali gukora oversight none kero kuri yekeske ningo tomere na uri gari yaike irase KTDA gukana ngatalintu na ba directors ba ino bali bachibesa T-board yerero oversight board yakananga intunto nko para oversight lakini azijibese chino ntiri gukora oversight so ntoke andre party case ikine ningira ne 27th I hope nga ntoche tonyore singe nyo 24 buye serikali nditali bijanga watene serikali na nyo koberande ase serikali no ngonya bintu byane ku partnering aki we are trying to solve a problem teba evenande theni twanya kurutira no mupira na abantu baitunkumia bare na appreciate ile mwambia otebiringa yes yobo kongumboro and that's what we accept but bone serikali yo katego konya twese tubwaterane buna ino bantu bamira because mubwate information nere bali bare serikali bare turi obi twese tubwaterane tunya tuwisaransa torenga ki inki toko kora tebe all the time siasa to waka tunyara okonya abantu baito basukuchumutu amangana echaya emekutano jabete chiano general meeting echijabete gusini boni as we speak no matenga most of them njabete even covered as even abantu manyiki kerete the reasons why tari kwa covered ebintu mbere bali kobisa none kero to kwenda matanga gali matanga to bindi kotangasa media ngo zabali batangasa ebintu patia saba limibata kere kwenda baisaranse bakore emekutano yabo bamwenga kyoburayi babo bakora n'ibintu byo bikora abaralia mbanjire kogenda ororo bali banjire kwenda class esingeje bintu mbere kobisa nko case kebirwe koro mukutano bete mbaite tabali bibande chiopi umuntu naro umizira kanda nyagitari ngonyo kubati tore case yekaminekyo aba bako baitambara byaba
aba director bari ko organize abantu batakutoroche singenjo mata badere konya banyalire bakulie ibintu byabarimi bone yake abantu twabatebire abantu bachanukire bachakira gutina against abantu bakube so na bakubalire ikarba mayenga abo baite tu negotiation ni baite tu barasa umukutano karba ngumukutano bari kuri birengera bya bose bari bamanyete kusumba eta abantu bamete kijinga oyongote naroboli ikarwa yote nakoboli kwa kobogoli kwako bugochisiko asingenjo abantu balenge mekutane eli tali abalimi naende bono having mind nga na bagotumeke style kamini botambe abange na bali baba mama bali baitaba gotumali mba kunyaro goche mekutane asengenjo yobuobobo aba director baba ire ntongo tari gosabankiringa ki abara ibaitu bali barobisi especially Nyamira na Kisi county na obokongwe cha ebore nga kibare wancha barolenge kere mekutane yere na bacha baberororo because I remember kero eni robocha renke embia West Mugirango ekere mekutana yareko because bokongo bonende ndo obwate igare gotoka se anyochero meeting ojo tukwa gari lilia ba sikali bali bakire gari ni chibuni chitaite ko itaba li mibali ubujo ratanga no tanga mutara abaita mungite lolo ya bit bakal down abali mibanyo ale opportunity yo express ebintu byabo igongo sabanga before tweke 2027 tujotora barayaba ngao bali mororo kumuranje tagusuka kando cyenyo cheno meeting cyonse cyabete gusi almost cyonse tari yanyo cheno muri cyabalimi already ntondete ko college signature tukubwatia sheria tukuri special anyo cheno meeting eri tutagete T-board bali supervisor baje batokororo registrar of companies batokoro busumba bwende utoka semikutane yo so tadi abalemi baigi views cham bago feeling aba director amba quality ga suneta keire bagendenga abantu abangora abekoro bukurigira ibintu byabo for now te kunyarikana singenjo onye serikali te yogari abantu batigana abaskali bali baregare buna kebirigo ekera abalemi bali wito abaskali no batenene no baligere tiganda rakoboli Jeremiah mo sangeli chisigina chichabalemi bose chabalemi yabalemi esheri yanko barare nga bakore chisigina jazz chuko kuri special general meeting ekero bafiletinga ebintu byambiri ko bamanix terechwe chi factory kireye mukando gose mutete molete kireye mukando kireye mukuru mukutano ekando okay ngwantete aba director na basani bangoira na Toronto ebinga mwanyora ni nabarabu gose mugendete liumana because esco cardinary twali kuligire gose balegente maso kuliye okay nkore ngwari atarakwana okay nkwaro musani one Vincent ati yore board member ya KTDA naenda akaba a director ye factory against even there those are the things even ngirete ko question ngaki abana wente ko supervisor ngaki ora tokega na ko ibete igale so ko supervisor na nayo we supervisor those are the things to kotini to ite koti etoe batuletire ndena GPS yari kere lirube egokana into effect because no NPS into murango cha kotini agata na ndo yalenda ro chakra oteka action olikire lirube nga to sit into boards so which is a good thing kwenye kusko which motu ngwe bwa batebanga migo sibare kubaruani okunyo koliyo wa senator ngwemanye kaninde ebinne aye patirende gendo tete yo ari mbeto ngaki in just wrong as every me va fileti na inchen kolige inarora oyo ga nturuzenga we are indifferent sides che serikali na ale serikali nje ya but no one will accept ngobo ko ngororo as long as we accept ngobo ko ngororo I'll stand my feet I'll stand firm nteme bakasengo ikyo moelio ntebenga abali mibaito banyana ko bakonyora obwene bwo bunetakire sawa sawa kagirete gwa kwanero muri myo yoga ndate kuligereria ubugori chisigine che chiaye anda mono watebire utagete batwale special general meeting bachi ikaranse kinege ikarokia beno mwancho muligereria Edwin magana yecha bunago na gukwanuga no je tinde twa mono kiara mi wazine ro muri mibecha ntutu akasimigire chibando seito de cha ito bugatenke igo ne yo mungi na bono iga ande tware kunya komuchande singenjo yake the likes of abantu aba friend chi amigos umuntu oboyibi bwechaye botakirete basani barabia bagukwanira abada wete otebire ngati musani ena arenke gari ore double positions yere irigo according na bekire ekere nkorigere buna nakina gusi oboyibi bochakira so motorie chaye otore chaye okora obekira na matari atari guchiana na ne chaye abo no corruption yo chakira njenki neteki maitenga machani echaye gotoru chinkoro enkoro na matabe omena kobekira nibake echaye ria sokouru obogolio iketundu bali etundu bali nyorana ne chairman yetundu bali kobachiga ya etichikireche
yaetie chaye tali quality kogenda se factory Edwin yamagana yo yamanyende bazingo kwana asinge njabo there kwani ntoki na ese to nyaronge bwana wo kanyaronge tundu bali ase tundu bali anyarongere echaye nuoto chakirete isiko gabutinbo okay Chairman nebwate issues oranyore no muremi asengencho akabese nkaratari koruye tundu bali anu corruption yo chakera aiga no abantu abakurwanie abantu ngakyo umuntu arakurwani innocent atakomanyete director lingeti ne chairman yetundu bali ngabona umanyete abantu bali bagompinga gari gendo bakul kwama kanyoro umuntu abwato ne chiaka isano checha yori amanyire ngone kigogo ori maro na moko mutreat evo leadership yecha is more of equally na leadership ya politics yense ya Kenya. Is all about even what happened in wherever places where we had by elections. You go I want to call upon the leaders yabagusi abana amogo itabagusi aji directed checha abanta amogo ita abangina abamoko miyogitundu ba these are your mothers, these are your ladies, these are your daughters, these are your women. Onye rero iga mogo chako ikiwo migosene ule na nabwate case was whatever is pushing. Onye kinange go chako ba kotini ye ko ruling against was a ruling in favor of governor inchi go sabaremi. God is seeing you. Arrest ene mahakwa moko iraka ando buibi obwecha bwabere not once not twice. Number 2 tobwata baraigusi egasi aba chenchiri egusi yabere getabotantare bwa politics. They are not talking about our agricultural matters. They are not raising matters to do with our a bonus in a tokonyorere law buna abantu bale gusi to abere time for all that long. Ina Ramon Tumurai, the only thing I'm seeing is political parties. Oyonchu Biriare, Osoyo no opposition yale, Osokora me president, but I'm giving me go snag and that initiative yokoranga. Oyumi go see Okorioborai, and I'm believing I take out Okorioborai when you're not again with that initiative. I wish we'll have a lot of Migoses who are in the government, who are in political seats, because he's doing this either by passion because something in Jakuri. How I wish is either and I'm not coerced by anyone. Is either doing that because Jakuri very fine, and the good thing is here to clarify that. But Navara Kwana sing in Jakuri. How I wish Nada no credit. How I wish Nantua Tabara you see Vali Kirogo, why can I stay Kirogo? Vali got tetea abalemi na aroli rega abo kenyambi moinoga e minister ya agriculture ko bogoli gukorwa bisi ya irupaka segente kebono yokoro ku elections ochikotenor ochikobero okwane oengage abalemi nga ekerato koligiye bona oboli wa maswali on social hall meetings gusindi na ro social hall meetings ekabara agrete president yakaba gwotemerero komotebye bitina okay Koruawe president yasoko korugabwo umanyanga inura abe bitina bokonya kona chana magoro ogenda gochibogera mahate okora magendero ogenda gochiga iga pomet iga oigora chipara intubona senja metena abe bitina na konya koramana na konya chochoni ngabona who is superior than the other bona hatotigete atokipeti pisi amadinga nchara tubwate nchara unabarai okay kwera nande gwakwanira watabire bitina ntubibwate umusitemi gose kwabere gukwanira igoro ye chai sana Kwiguru bolito bw'abalimi sana Marika ogagenda tekorosa nega siangong asinjo nagotebinga echaye eba kwiba buno morai and kwata wange no mulise tenda tumekelera musinga bantu ngo ikoro ku mulisi nkoko kole mono kubelinde mulisi otebirenga echaye nengo sobo kungumboro it's not just korusi mpaka Nairobi nigende gasoete serikali taliga sire rais no maite yunga ki kwa anda kuli no ana gosino abantu be serikali tipo de serikali they part of the cartels bali bakumisa bananchi patirende ye ikirenga I remember nga ekarto mboya we remember me I never saw him but I remember nga he was doing some good things he sacrificed his life and maybe nakie kwa rasirete but we still remember igonga egasi eneve nkongu eba maritara maokong siringo temane ngende bakomwa because onya yero okoletera agaitu agasira but we still remember in just long as batara nkindo roro wa nkuobwa so is something into ko basu with passion mbakomwa nimwate abayesinga na singe jo maybe ngare ko ligisiasa to some extent tiante beka nenga yes because no matenga onye muri asoborai bokongwe binde biko nyara guchanda abantu baito ntoko bisorbo kurusikoga lazima motoka abantu bako make decisions or make decisions kurworo the only difference is inga
ekeronda anyore kiruge kige buna na batebi I'll make sure nga chianyo general meeting yekera bali mbako kwana nonde gali aba director aba bali bakwiba kibesa nechu batara kwa kumunginoli ugocha kubolio ngakibesa cye ibiru baranga kanjo monyene tuchakiri kurugabo tugosuka forward intebe natebanga a koru boikoyo osinchengora nane mikutare narora neke natebanga ekero bagwate mechana so discuss egento ri affect abana inchi buno bolemi okonyora abarai baitu bobonsipi no balegari okay ekero kwenda gusise ito there's no one okonyoro togetegare abatrise engage because buno nabasani bande bonsa in the political scene abantu banke ntore friends so we engage pano akero ko matebi agosukwa kando one mechande chake lakini nente bya bali abantu baitu bagusiro bwakachikuranga ki nabara less accepting na intwe asinato okora magoso ekero chwake kura nturi gwakere kura omuntu gochikotokonya etokora twakere kura nga uyo ninkiange igente ka kwa maybe na kike baga kwa na bachikuira ni bintu nga uira ni interest okwa 200 bando kuibere 15 che pora singa for next time kito teko sabangiringa ki yes ne abana bakwata magoso ntumisa abantu baitu especially ekera abantu batabwatie bonus uzimne Christmas yeke ondete we celebrate okay gende to sababa rai baitu kuri account because mbabwata sabwente ko blame abachumbe baitu n'abantu bonse bari turi sikoega tubwatirane tunyariko batokonya abantu baitu bagusi yeke merigeja because that's the only resource abantu baitu bagusi batekemete korose income okay biyamono asobole mibutu abukwanire scorecard deal twali koligereri 1 out of 10 mweshimiwa upronounce fika kwaligereri boli mbwecha boli bonoega it's not working te yani mboyo nelinga aba director batigaretia senioni baura bagina bali emegondo yabo bachake barwa bono barwa beke nga barubu lepa ereni colonial labor desi bantu aba coloni bale gocha banda bagotoli emesigo bakole kwa baikeligali kwagenda no batigareti kwandaga Edwin Nairobi omenyete matuka atigaire makeigo ali mutuga abagusi bali gusi abali mebecha ngotogora balecha basimeke biasa okay twakore scorecard ya it's not working yani generally I'm supporting umweshimiwa migosinga it is not working wono igasi ya tigere chibando maite squeeze cyangire komera gusi okay lira bali abere lichabo twatire bandi gatubeke cyaye abayibi batujyarire bakora ku director n'iki chairman where we running to okay twakwanire gabu na kinale batebera lero ne scorecard twali kurigereri mwatebere it's not working omwanchi muligereri panel ya nembwate se studio se mambia bona sense moyo boli mbwecha batebere mbuli mere masense mo yagusi kwegure musikemi gosi agatebanga butaligere iri boronge bwango igaro chenga megondongo naligwere Edwin ate abantu nganda bali mugondo batogore chaye very soon mwancho muligereri muraibwe enso mukoro fluency America ke Jeff Kennedy atebetenga utarabuli America ngiyago koreire na yobwe bolingi wakorire no tutete gosoa sengwana ya kabire watebanga bagusine bitina babugate bakorerana nabwate clip kyo muske musiria ntete korategera liri nara kanyasi nini twendese simielie turusi oro tuligererie siasa ye town mwancho muligereri tigataraigwa producer tubona ko beke clip ekyo tumaya ko beke birengererie bya senchira yobwikirana naambia watu wetu kwamba baba wakati nilikuwa nafanya KCC 1 2 3 nilikuwa na consult na baba ananiambia hata mimi nitaingia kwa serikali kwa broad based na nimeangalia mheshimiwa Uhuru amepatia ndugu yetu pale namba 2 wakiendaenda hivi kwa sababu Uhuru na president ni marafiki naona hata ndugu yetu Matiang'i akiwa pale ndani kwa hiyo serikali ya 2027 president na Matiang'i wafanya kazi Kisii songe mbele na Matiang'i kama unanitizama shikana na president Ruto wa Kisii wasonge mbele wasamano erebo naleta jamii tuje pamoja tushukuru Mungu na kanisa asante sana kwa kuja kwaya asante sana kwa kuja tumepata neno na kanisa ndio tulete pamoja tujiulize Nairobi tulikuja kutafuta nini tulikuja kufanya nini huku tulikuja kutafuta kama jamii na mimi nataka kuambia kwamba kama kiongozi wenu nitasimama na nyinyi we shall support your business we shall support everyone in this city ili tuendelee mbele. Na watu unaona ni watu mbalimbali, ni vitengo mbalimbali. Kuna wanabiashara hapa, kuna professionals hapa, na wote ni watu kutoka kwa jamii. Na bere ngokonya banta bange, egasi na bere kingokora.
nane na konya to mumroyo mo na mete na no mogusiale mumro tuimani na motebetia chema ngajiale mumro na muruse tio motego ra meto motego romne nyoni huyo jamaa alikuwa anaishi juu ya mti kama ndege na alimkisiri kasaidia yeye. Ende usalimie waziri pale, unaweza pata akikutafutia kazi hata ya bodyguard. Na beire ngokonya abantu baita sechinya gitari banyore okorwarigu. Teribo. Nande gentongo batebye message yane omwere neyega. Abantu baminto tigatobere serikali ime. Wono iga nimete ng'ombe yeito moritere gosebono etaranyore mori ntokunya ukameriero ndete monyi wabu ndokunya ukameriero ebintu kigasinga ichire kigasigo sene serikali imechire ngakiaba usimu akirega ngai kigasi chire osene serikali imechire. Madam PS, asante kwa kuja. Nataka niongee kwa Kiswahili ndio usikie. Nimeambia watu wetu kazi iko kwa serikali, opportunities ziko kwa serikali. Mimi kama kiongozi wa jamii nimeambia watu wanchumuligirira kwa iguro ino umuwaziri gukurigirira kio bwerani bwa mangana bakorekana ase county ya Nairobi. Musike Geoffrey Musiria okwanete litukoria Jumamosi ekera emisa yokwarigania sabato yokoro mwaka yakorekana ta SSM ya KICC. Kera litwa chaka chisase no chia chakirabu. Mr. Migos bono na litwa bekire mwate abaliri litangani ngalete nkwana kwanete na kioroche emise ya erete kuruelio buna twa kwa no mtandao wogendete woka bagusimba gendete koiranirani integitangani atebire se bintu bire na serikali ne ngombe boretie ya serikali irakamu tiganganchira na musiria nga eneken ebintu na serikali bire patie serikali yeye temine tinga na segetuki gutuka woni yana maitaba gusinkuri bare serikali yeyu so ekerole lead especially musiria ispinawarita Nairobi ngorangero mukutano cha meaning yes isawarita ekerale kwenda ka nenda manya there is brother koligi serikali yeyu tale kwenda a mention maybe yeta good intention excitement kasenya to baitoleta banke akagenda off. What I expect from Musiria if he's watching igwaneli arwetene excitement yoko it could be because Musiria all along has been doing things abantu bago support 100% 99% igendo Musiria akora babeketik. This is the first time Musiria got legendo 99% are against, so meaning he went off. Igendo that time Musiria getting a key. Yes nekene ebintu no bire serikali patie serikali ye ondete yo wate monopoly ye serikali nereje twali koligi state ura convince abagusinga serikali gose ne yabanyene teri yaito eja tokwenda twabageru kantu kandike tubagire gakeigo state ura convince abagusinga toise gotenaga stokobageru na inze toise ko yenyora tubagira abande ngaigo nali abantu bitu bara benefit and maybe what I will ask is a aggressive man, a young friend of mine, a young boy. Tenena tevanga sorry egento rarego tebatalieke I went off board tuirane twende nubugusi patada waisiviki sonte inga nge serikali gusema tiengo cha gukora ne serikali we will not agree at the end of the day ntebyo muraiga ki ekero kulidia abana inchi ebintu mbiro tari goteba like this one awoti go muntu kwana kurumagega. If I give you a good example ya Gachagua, the reason as to why boni Gachagua na chato tebi ngo muivioli no naroro kuiba siri I don't trust ngo no muivi because even to kukwana too much do your things ko bango makutano was well patiari wochaga ya tebi abagusi tigatobe amo patia semo ko genda mumanye that ajitigere gari ko abagusi boka gosi musiya yes zawarita lakini taraba nero gotwede ituguchi erisa warita agotugaidi otuikia segete elders yabaga kambaro bagocha bamwanga ki ngochi atoko genda elders waba banyene bari wisaraza bate matiangi agenda progress gusi nabaga kabanene wetani matiangi oyi bako mwachiseme okay bamote ngagenda guchia na mati ngitagukana bamote ngochi atoko genda igo egendo teto bimusiranga ki yes you are aggressive but itara ikata level yo what by matiangi nganga yako genda guchi it's even better Musiria because they were in a function somewhere and again in the same function Musiria and Matiang'i. Everybody gave his own speech. Okay. Musiria yes na serikali I don't tell him agenda ubosi serikali still.
but be neutral, meshe gento kukuana, don't get overexcited, ukwane ebintu binde moragosana n'abantu bandi. Mr. Edwin koigure nga mheshimiwa obere ukora abantu asama tukamange. Nitukeliria Saturday lyalengelio gusasima kubwatekana no mheshimiwa Migosi agoteba na machiti kogenda busiasi nini. No kogenda busiasi nini, no kogenda gukwanira iguru ya matiengwa kwana iguru yebitina by the way. Nkiora kwana. Number 1, mheshimiwa Migosi tali yarengo tente tote the likes of Migosi. Number 1. Muntu tayo okoriro mukutano guno uyu musiri akorire for the entire koruto kina Nairobi abari twachagete siasa cha Nairobi so twabere Nairobi. In fact, congratulations ya musiri, you are doing a good job. I was the organizer of the event. I managed to ensure that that number was there. We are not doing this thing as in Musiria Rumbia. We are doing this as in Umwano Tomogusio Sokro, Kwanaki, Abusing Kiaring to Waterwatcher. Number 2, Otevire Goro, but I'm not answering him, I'm answering the likes of him. Otevire Musiria Taru cover direction or Kochia so much me I think Matiang. But my I think Matiang Namokwanet. I think Matiang. Na inde te akora. Correct. Jena tegera na address direct so that I can respond. The likes. Veka buronge. Okora no mwatagiro ombujeri no Edwin tali ngekemo at least egertonyole decorum. Matagero bata the likes eko ambakora kana ni ogochechereria. No. Mheshimiwa Migosi tali yerebieka torojo tenga kiraso gata in fact yare ngisiko ya kesi tenga abantu mpale uruchi abantu tayigwete biya 90%. When I'm talking about the 90% oli batayigwete biya uyu aroyo mobo na bekugo abamba barenge cases abwateba nerote anga bali 90% batayigo ketuni nkwana ya musire elinde monsire lya mabarato tigangendera Mwisonde mheshimiwa Matiang'i nabwo atomokutano bwaba yesa gukiaba iba mansaye n'abakuria muntu tayo chorire kurubo bugambi bwa gusiore ngazo mokutano ibona I'm still waiting akingoja kwa Matiang'i advice imoteba. Number 3, abantu bali still bakuwork na Matiang'i but batatrust the process. Either in one way banyakorire yabere anko the people bali so close na Matiang'i, they are the people bachorire the one time was in fact the only senior most ya se kambi ya Matiang'i ule kirogo bona is the senator ya Busungu ngole senior most ya se kambi ya Musiri ninja. We proceed toko gendera guchimotu issue ya Musiri atebetenga ati ng'ombe nire go. It is very true. Ligereri njete taba gusiba ito bakobi kurura sabantu bande ligereria Kenyambia style ya koragera Kenyambia as far as this thing sha tell go work Kenyambia abantu babe basohete shakare Kenyambia as far as this thing paranchi korozwe ebabwate dual lanes uchi sobo Kenyambia as far as yote banga ati agriculture is not working eponas ya biri iguru. So mugasari na into to tebi botuke bari korosi ndagera eunera Kenyambi but how I wish into go chokwana iganga ki ya bantu baito tigatura aso go chiga rora bono igo mugambi sorry to say this kwana bari ngetingo kwana bari na barbate banga eba go kwana abandane go tovumbu ba tovumba ese bono toto twarangi ba tovumbete amagendero is practical ground. Wogo chase tonkarenga tuatebruga atingo epare koru pometi koruga kaprong paka bosongo mahatengo panuriwere centuries paka bono ntwanya konyora asinginje yakibitine binago tebi inkarenga tuatebruga atingo tulege tigendege seito gusi chindege chiko buna chindege chinde chiose yabeire vita for long. Edwin whatever ngarenga tuatebruga ngoyo bwate ngoko tebinde tigatata kimwe ngonsire lyore garenga twatebire igoro ye university nchusi tuye university yachete. How I wish abantu baito na university ino yachete yabwa ate vite vinge sana bale batagetagenda guchia bale yani tu divide na Nyamira na Gusiko ba separate counties ri bakatokwanira Nyamira na Gusi yo mugusi. How I wish we could go that direction. Finally still I insist
ng'ang'a kiarenge byo twekonyora abantu baito abagusi neba ng'amubwate kiagara gento nkeye kiyabuna korie ekero already in the place nande kira kyo ndakora ngo kyosoro karie kyoro chikwanza tumane ko chikorie tutare ko baba ngaini I wish ngagente ke abagusi bake directly ngaki tigatora arie kire moyo ekiara abankori kibari bache baicheime talisiko bache maiga serikali yere how I wish to algo teretebanga eto egure to bwate ngombe eto ntorakana police abasaye bari muri nguruso ye ngombe yigeti enyakulisia bari bande bari to bwate abasaye bari babamanyi bari bakare nduti gatoye no chia tuchigotwara tubaretere erine ngombe yego ruchisiaga tubaretere ngombe yenye tego chaka kamo chakra 27 ebeke runo enomo at least yetu are mbege chieto okay whatever doing kolike kelkera orase chinga kechi tete darakuboli abantu babwene tekoliye genteke nabarayigo sinabana tari okoria gwo-chinda okoleta magendera sabantu okay tigatoratigira bumwanchu muligereri nindoche ji reaction nindoche morning and soko greet for me Edwin that discussion is hot Mungu anisaidie kunyamanza akuru kumailin Madam Malin agateba Mungu amsaidie kunyamanza igona karoche yatate gukwana. Good morning Soko TV, advise Mr. Nyakundi to be fair to Ombogusi, tell him to stop intimidating Mr. Matiang'i, the coming president of Kenya. Aye kalie igiokwego okirikiri Andrew Maranga kurwa chinsemo cha Embakasi. Nidoche gaiga Ellen Soko TV ni Clinton kutoka Nyantidira, show iko fire sana ni okay na araliro yege ntagoteba bono engora yane oyo nako chia se bali banyare ko bagusiria bamwe abongo chande nchirigererie karatu akolire negati chi message rigendete goswa tete to ndo mutimo kumusini ni tokoira na ndoche studio yokire togo chicha Mr. Migosi tete murwe score card ya Mr. Musiri out of 10